بدنا نشكر أول إشي مؤسسة حدائق في فلسطين، هن اللي ساعدونا إنه نبني هاي الحديقة من شانكو. So everyone look at Tala at the video. كلياتنا نطلع على تالا على الفيديو، عم بتصورنا فيديو. Say شكرا. قولوا شكرا. And I also want to say thank you very much to Mr. Nasir Arafat, who is the architect behind this beautiful playground. قولوا له شكرا لعمو. And I hope you guys enjoy the playground. It's here for you to use. بدنا نشكركم كثير وبدنا اياكم تعرفوا انها هاي الحديقة الكم من شان تلعبوا فيها. With your mom or dad's supervision. بس ما